Militer Ukraina dan Rusia memperbarui informasi terbaru dari garis depan konflik 30 Juli 2023. Pasukan khusus Ukraina adalah kekuatan dan keberanian mutlak, setiap hari melakukan tugasnya yang berbahaya tetapi sangat berharga bagi negaranya. Mereka melakukan segalanya untuk memastikan bahwa musuh tidak mengetahui kedamaian di tanah sendiri. Kemarin di hari penting bagi negara Ukraina dan angkatan bersenjata merupakan suatu kehormatan bagi pemimpin negara untuk menerima Chevrons of Heroes dari SSO Ukraina. Ada tim grup perusahaan komunitas militer Komando Pasukan Operasi Khusus, Pusat Operasi Khusus Timur dinamai Pangeran Sviatoslav the Brave. Pusat Operasi Khusus Barat dinamai Pangeran Isyaslav Mstilavovich. Pusat Pasukan Operasi Khusus Terpisah ke-140, Pusat Pelatihan ke-142, Unit Gerakan Perlawanan, Pusat Intelijen dan Informasi, bagian dari Operasi Informasi dan Psikologis. Ada pula Resimen Dukungan SSO, Resimen Komunikasi, Pusat Terpisah untuk Pembelaan Rahasia Negara. Simbolisme yang menginspirasi mencerminkan karakter dan semangat SSO Ukraina. Sedang, informasi dari pasukan Rusia, sarana pengintaian udara terbuka dan tembakan artileri menghancurkan dua kelompok sabotase dan pengintaian Ukraina di Charivnoye dan di daerah Gulia-Polya. Serangan UAV menghancurkan kendaraan tempur infanteri Angkatan Bersenjata Ukraina di area Malaya, Tokmachaka. Hingga kini belum ada tanda konflik Rusia dan Ukraina akan berakhir. Perkembangan lain dari garis depan konflik Rusia dan Ukraina di tayangan berikut ini. Kementerian Pertahanan Rusia dalam pernyataan resmi tanggal 30 Juli mengatakan bahwa Moskow diserang oleh 3 drone. Serangan ini melukai 1 orang. Wali kota Moskow Sergei Sobyanin mengatakan bahwa serangan itu merusak secara tidak signifikan fasad 2 bangunan di distrik kota Moskow dan tidak ada yang terluka. Sekitar pukul 4 waktu setempat, media Rusia TASS menyatakan bahwa telah terjadi ledakan di gedung 50 lantai di Moskow. Kementerian Pertahanan Rusia mengklaim salah satu drone dihancurkan di udara di atas distrik Odinsovsky di wilayah Moskow, 2 lainnya jatuh di kota Moskow. Angkatan Bersenjata Ukraina tidak memberikan komentar mengenai serangan di ibu kota Rusia ini. Kementerian Pertahanan Rusia juga merilis upaya rezim Kiev untuk melakukan serangan dengan 25 kendaraan udara tak berawak jenis pesawat terhadap fasilitas di wilayah semenanjung Crimea digagalkan. 16 UAV Ukraina dihancurkan oleh pertahanan udara. 9 pesawat tak berawak Ukraina lainnya dihancurkan oleh sistem pengacak sinyal dan gagal mencapai targetnya. UAV jatuh di perairan Laut Hitam dekat Tanjung Tarhankut. Tidak ada korban atau kerusakan akibat serangan teroris yang digagalkan, tulis Kementerian Pertahanan Rusia. Tim pengintai pasukan khusus Donetsk mengidentifikasi tank musuh ke arah Avdiivka. Serangan pertama dengan drone tak membuat tank musuh hancur. Begitu pula serangan drone kedua kalinya. Berpikir bahwa mereka telah menghindari pengejaran, awak tank musuh membawa tank tersebut ke dalam hanggar, secara tidak sengaja mengungkapkan tempat persembunyian mereka kepada pengamat kami, demikian keterangan media resmi militer Donetsk. Hanggar pasukan Ukraina tersebut kemudian dibombardir pasukan artileri Brigade ke-132 Korps Angkatan Darat Donetsk pertama. Dalam rekaman, serangan artileri bertubi-tubi menghancurkan tempat persembunyian tersebut bersama dengan peralatan dan prajurit Ukraina di dalamnya. Jumlah kerugian musuh belum dihitung.
Angkatan bersenjata Ukraina menunjukkan rekaman memukul mundur kendaraan tempur lapis baja Rusia. Berkat kerja terkoordinasi dari pengintai udara dari salah satu batalion Brigade Pertahanan Teritorial Kryvyi Rih dan kerja artileri yang jelas, tulis pernyataan itu. Usaha Rusia untuk menyerang dihentikan dengan mundurnya musuh ke posisi semula. Lokasi tak disebutkan. Angkatan bersenjata Ukraina melaporkan tanggal 30 Juli bahwa Rusia telah kehilangan 245.700 tentara di Ukraina sejak invasi skala penuh tanggal 24 Februari tahun lalu. Jumlah ini termasuk 480 korban jiwa yang diderita pasukan Rusia selama sehari terakhir. Menurut staf umum Angkatan bersenjata Ukraina, Rusia total kehilangan 4.205 tank, 8.178 kendaraan tempur lapis baja, 7.275 kendaraan dan tangki bahan bakar, 4.795 sistem artileri, 698 sistem roket peluncuran ganda, 459 sistem pertahanan udara, 315 pesawat terbang, 311 helikopter, 4.011 drone, 711 peralatan khusus dan 18 perahu. Letnan Jenderal Igor Konasenkov, juru bicara Kementerian Pertahanan Federasi Rusia tanggal 30 Juli mengatakan, secara total Angkatan bersenjata Ukraina kehilangan 457 pesawat, 245 helikopter, 5.358 kendaraan udara tak berawak, 427 sistem rudal pertahanan udara, 11.029 tank, dan kendaraan tempur lapis baja lainnya. Juga 1.140 kendaraan tempur yang dilengkapi dengan MLRS, 5.661 meriam dan mortir artileri lapangan, serta 11.971 kendaraan bermotor militer khusus telah dihancurkan selama operasi militer khusus berlangsung. Бажаю здоров'я, шановні українці і українки. Сьогодні працюємо у Франківську на Прикарпатті. Мав честь відвідати наших воїнів, які проходять лікування після поранень. Подякував їм за захист держави, за силу. Дякую вам за шеврони, хлопці. Подякував нашим лікарям, медичним сестричкам. Пишаємось нашими медиками, усіма, хто рятує життя. Провели у Франківську засідання Конгресу місцевих та регіональних влад України. Наші громади, урядовці, представники Сил оборони та безпеки, партнери України, які співпрацюють з Конгресом. Була дуже змістовна розмова. Перше – це енергетика, підготовка до зими. Російська агресія зазнала банкрутства на полі бою. Сьогодні вже 522-й день, як триває так звана спеціальна воєнна операція, яку російське керівництво розраховувало на тиждень-два. Україна стає міцніше, поступово війна повертається на територію Росії, до її символічних центрів та військових баз, і це неминучий, природній та абсолютно справедливий процес. Але маємо бути свідомі того, що як і минулого року, так і цієї зими російські терористи ще можуть бити по нашій енергетиці, по критичних об'єктах. Сьогодні ми обговорили із громадами поточний стан підготовки усіх можливих сценаріїв. Обговорили і питання термінової відбудови, в тому числі і енергетики, різних систем забезпечення життя в громадах. Одеса, наші південні райони, Харків, регіони заходу нашої держави, прикордонні північні області. Дуже важливо, щоб місцева влада по всій країні саме зараз, влітку і у вересні, була максимально активною в усьому, що треба зробити до холодних місяців року.
Бюджетні питання обговорили із цільовими субвенціями з державного бюджету, обсяг якого недостатньо. Урядовці з цим допоможуть. Багато інших питань громади здатні закрити власним коштом та роботою із позабюджетними ресурсами. Люди бачать, хто займається бруківкою замість допомоги воїнам, хто витрачається на ботофірми замість дронів для фронту, хто вкладається в наближені фірми, а не в реконструкцію лікарень та реабілітацію воїнів. Пріоритет номер 1 – це оборона, захист держави і людей. Впевнений, всі на місцях це почули. Укриття і фортифікація, допомога бригадам, допомога родинам героїв, захист переселенців. На все це є ресурси у місцевій владі. Дуже важлива, до речі, залученість церков тут, на Франківщині, до вирішення соціальних питань і допомога переселенцям, сім'ям воїнів і медичній сфері. Це робить українську соціальну тканину міцніше. Я дякую місцевій владі і в Прикарпатті, і в інших регіонах за підтримку роботи підприємств, зокрема релокованих. Кожне робоче місце, кожен український продукт, особливо оборонний продукт – це наближення нашої перемоги. Ще кілька речей. Представили громадам нашу роботу щодо формули миру, гарантій безпеки для України на час до вступу в НАТО, переговорів з Альянсом та з Євросоюзом. Люди мають розуміти деталі нашої міжнародної політики і є частина, в якій можуть допомогти, зокрема і з тим, щоб у наших народних депутатів був відчутний стимул працювати заради необхідних Україні рішень. Мають бути прийняті всі закони, які потрібні для відкриття переговорів з Євросоюзом. Якщо хтось не готовий у Верховній Раді України працювати позитивно, він чи вона мають розуміти, який це буде негатив для них у їхніх громадах. І вони повинні відчути відповідне ставлення до себе, або вони за Україну, або їм буде складно в Україні. І, звичайно, передова. Дякую всім за цей день на фронті. Хороший день, потужний. Бахмутський напрямок, інші дуже гарячі та болісні напрямки на Донбасі. Авдіївка, Мар'їнка, а також, звісно, південні напрямки. 5-та штурмова бригада, 80-та окрема бригада ДШВ, 92-га окрема та 110-та окремі механізовані бригади. Дуже сильні морпіхи 35-ї і 36-ї бригад, десантники славетної 79-ки, 47-ма окрема механізована бригада, артилеристи 55-ї окремої бригади. Молодці воїни. А особливо я відзначу сьогодні спецпідрозділ Артан та 9-й департамент ГУР. Дякую вам. Слава усім, хто б'ється заради України. Дякую тобі, Франківськ, за цей день. Slava Ukraini. Presiden Rusia Vladimir Putin dan para jenderal Rusia menghadiri perayaan Hari Angkatan Laut Rusia di Vladivostok tanggal 30 Juli. Para pelaut Samudra Pasifik dengan khusyuk menyambut Hari Angkatan Laut Rusia. Acara tahun ini diadakan di 2 lokasi sekaligus, di Teluk Zolotoy dan di Teluk Amur. Garis pawai dipimpin oleh penjaga kapal penjelajah Rudal Variak. Panjang total formasi kapal lebih dari 1.300 meter.
Unit militer A1108 Ukraina menemukan peralatan pertahanan udara musuh kompleks Buk M3 yang bersiap bekerja melindungi infanteri dari serangan udara. Serangan tepat sasaran, sistem pertahanan udara Rusia hancur, demikian keterangan video militer Ukraina. Buk M3 meledak dahsyat akibat serangan artileri Kyiv. Lokasi tak disebutkan. Batalion OBTF Kaskad Donetsk yang tergabung dalam Angkatan Darat Rusia menghancurkan meriam kiriman Amerika Serikat M777 di garis depan. Meriam seharga puluhan miliar itu dihancurkan drone Lancet seharga belasan juta rupiah. Satu kesalahan Barat, mereka tidak mengajari bawahannya cara menyembunyikan howitzer M777 di garis depan, demikian keterangan video OBTF Kaskad DPR. Militer Rusia mempublikasikan rekaman penghancuran musuh dengan peluncuran roket ganda MLRS. Serangan tepat sasaran karena dipandu drone pengintai yang bekerja sepanjang waktu. Kerja bagus dan terkoordinasi, musuh tak bisa bersembunyi lagi, demikian keterangan video Kementerian Pertahanan Rusia.